liata vaw taopa he, ama pi ta na, USA liata, achuna liata, BA a vaw patlapa châ ta, ano he MCC hmo lapa ta, Mara Media USA nata a pakao thei aw ta, he hawhta, daihti pa ngia pi pa ta ma la ngâsâ, cha khei cha, ama he pakaona ta tlai vaw ngiapâ pa la sila. He ta, ngiachhie ta nama nata, na khih ma nata, atahmâ na awnanopa chhaihti pi ta ma châ la ngâsâ. Châ la ngâsâ, he hawhta hmeiseih ta la na pi kha, cha hla khei ei khao ti khei za he hawhta na, kei khao ma châ lei chu nama, Mara USA media to na, interview na tu tu pai cha la, hmeiseih ta nama cha la kha, la na pi cha hla ti ei, to kei, pina vei he za Matupi Township, Chakhai khih nata pina la ta he USA he New York, Rochester မြို့နယ်, New York State liata vaw tlô nata, he New York liata aw la nata ma châ. Châ la ngâsâ. He cha, kô 19 liata ma USA he vaw tlô pi ta, pao 10 tawhta ma achuna he na vaw thao liata chhaihti na. USA he kô 2009 November thla vaw tlô nata, school he 2009 January tawhta pao 9 tawhta pathu ma châ. Châ la ngâsâ. He cha high school na vaw patlô na daihti liata he ta scholarship na hmô tahpa thâtih vaw thei pi ta, kha na chi pi he, Khazoh hmô chi ta ma, khai hawhpa scholarship zy ma na hmô liata chhaihti pi la. Scholarship kha college kei thina vaw kha na vaw hmô pa châ nata, kha scholarship hmô kha za UTS za chatlu pai ra requirement no kha za vaw châ ti kaw vei na, khai khai va la story za nata kha palôh pakhai va kha ra vaw hmô va châ, cha scholarship hmô no za, keimo Saint Joseph's College to khi ra higher educational opportunity tahpa pha no za ra hmô va khi na, kha kha hmô va châ, tawhta, USA Asia Education Foundation to kha ra kha vaw hmô, kha vaw châ va to keimo local church to ra na, vaw hmô va kha vaw châ. Châ la ngâsâ. Cha khei cha college na chuna daihti liata he ta, châ na chuna liata rairuna na hih ma, tawhta, cha college na chuna liata he ta, Macedonia Spain liata chhao na vâ chu tahpa thâtih chi pi ta, he kha hawh la châta ma na vâ chuna châ na châ na chhaihti pi la. Ei chuna va rairuna ta vei he za rei ta châ ma hawh na. Rairuna va kha za, kha za ngiachhiena va ra, ha, chu za, scholarship za kha na, atai ei kha va ra châ tlai lei va kha, na vaw bu va va ra, ta kha phusa la kha kha za pachâ va na aw vei, college kei chhao za dei kha, ama dorm campus liata na, aw khai nei la kha za, na, aw vei, ama dei la, a khai khai la ra pachâ châ ma la na. Khi la ma nô paw no za bu chi na hawh va za kha za pachâ châ ra za, keimo Mara va za si phu ma châ va ra kha hawh va lei, ngia la kha za ta kha phusa la kha palôh vei chi na ni, ta ra a tao pi va ra, a hawh na no kha ma ti khei za rei hi châ la, kha ma ti khei za keimo za USA vaw tlô hi rei za ma ni za hawh na, châ za thai chi, ta ra vaw tlô va kha, châ lei ta na kha lei vaw tlô tao kha ra mei mu rei za kha, a vaw chi va kha vaw châ la va kha rairuna rei, rairuna kha pi kha, za kha kha zi vaw tao la va kha vaw châ. Ta ra khai va Barcelona, Spain la vaw va kha za kei major ei chuna la va requirement na. Vaw chai Barcelona chai ni kha za châ lei chu ra USA râh châ lei va râh kha. Hu Asia châ thi, Europe châ thi na, Africa kha râh, USA a châ lei va râh la hu, râh kha la hu semester pao kha châ chai la, a chi hu va, ta va kha keimo a ha ra ei chuna la va, international relationship ta to kha ra, a chi chai ni va kha bu va châ. To kha kha, a râh kha tlô thi va vaw châ ta na kha kei kha Barcelona, Spain kha ei vaw tlô va châ. Rona hmeiseih. Liata Mara paw, pi hro liata na, cha hawhta scholarship za kô hmô pha la ma ta, ei vei ta zu la su tai ta, a chu thi aw ta, chance pha va na hnei vei he. Rona ta hmeiseih ta, châ la hmeiseih, cha khei cha, Mara la liata na vaw aw na he ta, school zy na vaw chu hma tlai ma, ngia chhaihti pi la. Mara la he vaw ta pa kha tai kha na, nô paw si pha za va la khi to lei kha, vaw chu la pra pa kha tai kha za, ei vaw chu hma a vei za pa kha kha pass thei nei na. Vaw sa nei kha ta ra ma nô paw rairuna, za na la phe, a khai khai la to ra na. Rona na za va kha ra, la kha va pu khai kha. Cha nei di kula lei kha zy ta cha ngiachhie ta, US liata na vaw tlô to ta, vaw chu vaw tei ma la ma chi ta, ano he hawhta, achuna liata, thu tlei pha va cha ta sila, BA na vaw patlô he, rona ta hmeiseih pi ta, Mara la liata châ ma sala, he hawhta, BA za kô patlô no he ta kha hluhpi châ ta, cha to ta, tha ta, rairuna pa hnei pi ta, ano di kha cha, Khazoh ta cha bao ta he lei he, he hawhta BA zy na vaw patlô pa ta Mara pho zy ta, châ la pi hmeiseih ta. Cha khiah cha kheihta ma Mara lâ liata châna za chuna khata pahrâna za chu su hapa khata, eima Mara lâ liata châ achuna vâ nata, USA liata châ achuna a lu lei zy, a pha a chi zy he, nama hmô dâh na chi thei nama cha la ngâ sa. A dei hmeiseihna na vaw reisa na, kei hi aw lei, ei za ei vaw chi thei vei, Mara thlahchhâ vâ ma nôpaw na, thlahchhâ baona vâ deita, Khazohpa ngiachhiena vâ deita kha, vaw tlô theipa kha vaw châ tahpa kha, châpa pai châ khei ra na chata, vei ra la na ra hi le, châ chi na a lu ma lu lei ma ta Khazohpa râh pôhpi ta Khazohpa vaw compare thei awpa na châ za, keimo za khito lei kha pi châ ta pi khito na, kho hawh lei kha sa ei kha ko lai si za ma châ ta na kha, vei ra na ra hi lei tlu Khazohpa reina vaw kha vaw pi tu ko na na, to hi lei ra ngia la hi za hi lei ra experience kha hi châ za mo ha la za, châ nei ma chei vei class lei ma chei va pha lei khei na, pakha mei pakha mei khi, a nei va ma va lei ma ta vei khi, class zo lei khi châ mo na, nei ma khi khi la ha to, practical hi a hluhpi ma ta na homework za chu, a mei nei ma chei ma nei va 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 lei ma ta va kha châ lei ra, homework zo kha bi kha nei pi la ma kha kha, keimo ma chi na va châ kha lei ma tu chi la ma nei va lei na aw khe za, a mei kha za, ama, keimo kha ma va khi khi pari zy khe za, a mei kha ready ra ma aw ha. Na, kha kha za na khi khi vei khe za, a mei kha ready ra ma aw vei zy, kha kha a mei bi kha resource bi kha niam pi thi vei na, ama châ, ama time kha na bi kha niam pi thi vei, ta lei hra za a vaw nei na vaw vaw kha ra, kei pho ta kha na, ama ga la kha za chi khe. Lu tu ei sa, sa ma lam châ kha la va kha ra kho haw, tai kha za, ama ga la na haw kha za hi chi pi. Kha lei za, keimo châ ra kha, valuable châ vei ni ta kha. Kei za, pho na châ ei. Châ la ngâ sa. Cha khiah cha, hi hawhta achuna liata hluh tlai thei aw ta, high school na chakei nei tawhta châ sala. A nei college na kô kei lai na daihti lei châ sala. Kha ta ma a zona, teima na hnei chi ta a nei hi hawhta, BA za vaw patlô ta achuna liata na, te pha va, na vaw châ thei vei he. Kha hawhta ma na teima na châ, na chei thei ma na châ la ngâ sa. A thei po kha, ri chi ni kha kei za ri pari hla va kha châ na, châ va za hluh tlai thei na pho hi, nei a tla kha chi hla va kha châ ra ma nei, ri châ mo nei a tla kha vaw chi va châ ma di za, châ kei la to hi za kho mei pi thi te khe za, châ mei, ngia thei va châ, hi va u kha, kha ma to li ta châ kha mei hla. Na, to hi lei kha, châ hluhpi mei ro kha mei kha bu to khei pha na na. Keimo kha tlu ma châ mei hei ta kha khei pha na kha. A ro kha châ ra kei za hi lei hi, sa ei kei ro kha za khei, tlei khu ra kei pa lo, tlei khu ra kei khei ra pa lo. Hi va kha châ kha u sa, pi nei châ mei vei ro va kha châ hla. To nei kei za pho na châ ei. Châ la ngâ sa. Cha khiah cha ama hi, ma no to no USA liata achuna lâ va Mara paw to no, sudu ti no châ sala. To Mara lâ liata achuna lâ no za châ sala. Hi achuna kô lei heta, kha hawhta ma, a zona teima hnei na hnei sala. Kha hawhta ma, achuna lei hela palôh tlei kho pi thi sala. Achuna liata hluh tlai pha ma kô châ thei no heta. Kha hawh kô la lei heta ma, a zona teima na hnei sala. Pho chai te chei thei la na ma na hmô dâh. Cha, kei hmô dâh te ti kha na, kei pachâna kha kha vaw châ hla na. Cha ma khei va kha, kha hawh vei ma keimo ma khei hmeiseih ta va kha na, keimo na keimo kha, ma pahno va pi ma ma nei za hu na pha ta va hla kha na kei pachâ ta hu mo la na, keimo hi kha hawh ma, ama chi khei kha hawh ma, eima interest ra châ na, kha kha la keimo na keimo pahno khai te la kha, ma pahno chô te la kha, palôh châ lei va ta na, ma tu hnu lu zy khe ta, kha kha, nei nei kha za, a tlô lai hla na na, ta kha rei khei to ra, khei khei la hawh na na, kha va keimo tlei khu ma khei hmeiseih va kha ma pahno ta na kha, kha va hawh na na châ pho na, hawh na na a vaw mei kô kha, kha hawh na na u lu kha, ma fi phi thi aw ta va kha na, fi phi thi na kha khong a na chi khong hi aw ta va kha rei khei. To ra kha va te khei ma, cha za, cha hawh va palôh va za ma hi thi ta va kha, ama vaw rei khei cha, na khei va kha, kha hawh ma na khei hmeiseih ta va kha, kha tlu ma na khei ta va lei kha ra, a vaw mu ti kha hi ma. Hi pa phone liata pa hi na, ma châ la ngâ sa. Cha khiah cha ama he MCC USA liata heta, Education Department liata, Education Secretary na chakung la ta va thâtih vaw thei pi ta. He liata heta, kha hawhta ma USA liata achuna lâ va ma no to no school ha ti no he, na chi tha khei. To ta kha hawhta ma hi, ma no to no achuna lâ no châ heta vision na he, na chei thei la na na hmô dâh. A dei ngâ sa, US Education Department liata Secretary vaw châ va kha, ei lei, KSA zy pakha di zy châ pi na, ama rai zy tlô vâ ma, mathaina zy kha aw lei chhao na, ama rai zy vaw tlô vei vâ ma, tahpa mei vâ vâ ra, utôh zy kha na vaw patlei vei kha châ ra kha pangiasa na ta, kha chô liata chhao kha, châ la chi na tahpa kha vaw reikheipa kha vaw châ kha ta, keimo, aha, keimo na, education department tawh ra ma no tawh no zy châ ra ma khei, tu hawhpa ra ma khei chi ra za na, aha, nâmo za na pahnei la kha châ na, Siangachhina USA hi Khazoh ra baona nei pi ra. Rao na hmeiseih USA râh pi lei ra na, Mara lâ ma ra si phu ra sa ei zy, kei thina, ama nôpaw no zy na, ama utôh no zy, bawa, keimo nei ta tei na daily life vâ ra, zy kha ra na, rai zy, khei ra sa ei vaw kei thi khu lei zy pi ra, ama bie zy keimo, he lei ra, vaw tlô nei he na, ama no tawh no zy, ama pho tawh no zy, sa ei kei vâ, bie kha ama pha chi bie he, kha, vâ he, ama pha chi vâ he na, kha Khazoh lâ, zy ma lâ no zy a lâ vei, he vâ, ta Khazoh lâ na, Khazoh baona nei pi vâ ma thi sa a lâ vei na vâ tahpa kha, pahnei khei na vâ kha ha la zy kha, Siangachhi pakha zy ma pha pi ta hawhpa zy kha na, nôpaw no zy kha vaw he pi ra sa ei, USA lei he Mara bie he, pakha zy ma Siangachhi pha ha tli pi tahpa ra ta he, vaw rei châ ma za thôh lei. Khei tawh he ra. College ta vaw kei ha. Lô ta he na pahnei thi kha kha teacher za châ chi lei vei ama lei za za thôh lei pha kha vaw châ kha kha Khazoh vâ rao na hmeiseih ta. Za za Mara vâ ma aw ha za khu ra ta khei ma na. Utôh no sa a patlô ha vâ ta college Mara ma he. College kei zy he. Ma vaw thi kha za pakha lei. Pakha dei ma ta he vaw aw ha lei pi ta vâ la. He keimo ta Mara vâ he USA lei ma aw zy vâ la na. Mara vâ na Mara vâ dei châ hmo kha ta ra. Siangachhi ta no zy, he school hawh ta no zy pi na, college student châ zy chhao ra, ama zy hmo pi ma no tawh no kô kei lei zy kha, hluhpi, ama aw châ vâ kha ra keimo, ha ama utôh no zy bô châ pachâ vei vâ kha ra na, college thara kei ngâ la tawh no zy he hmo kha ta ra Mara vâ lei zy hmo kha ta nama châ na Siangachhi, school hawh ta no zy chhao pi lu kha hmo kha ta ra, vaw aw thi la, thazi na ma hnei nei daihti kha na, tha vaw patlô thi he, pakha pa hula la hula resource kha ma hnei tahpa zy kha na, hmo kha ta ra ma resource ma hnei vâ hula ra thai za thai na kha la vaw pachâ ra he la ra, ma thai ra a na nei a nei ta lei kha vaw pathla vaw kha la ha la, kha kha Mara vâ, school kei vâ pakha na pakha, a dei châ thi na bie he kô hnei he la, keimo khai tawh ra ma no tawh no he la kô tlô lei lei vâ Mara he, na ma no tawh no Mara lâ Mara, he lei lei chi la pi na kha na, kha no zy ma kô lai si ta ra, Mara vâ pakha ta ra ma châ na vâ kha keimo he ta kha, kha ta kha vaw pazi lai thi ha, ta vâ khei khi na kha, a he hluhpi kha ma hnei chai vâ kha vaw châ, ta ra tha he zy kha hmo la ma zy kha pathu patô lai he, vaw pathu patô lai he ne kha châ ra a ta kô, 2017 conference zy chhao kha, keimo education department tawh la special zy la he na workshop ta zy hnei thi he pakha na pakha encouragement zy châ he, ta ma utôh vâ ma nôpaw vâ, lei vâ châ hawhpa no zy chhao kha ra ama zy pakha pali na, hmo kha ta ra, hmo kha ta ra, dei kha ra zy na hmo kha ta ra, palôh hmo kha ta ra, aw, kha ra ta ma zy palôh, a vaw ngâsâ ta ra na, rai, pakha na pakha, a vaw kha he ka la he, tahpa kha, khei na pakha, keimo vision ta, he na vaw châ. Rao na ngâsâ.